Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pa pe kita ringan, janah terkhusus man banta kerina serayan Tuhan, pertua diaken GBKP Klasis Kuala Langkat. I bas paksa enda, bagi semalna maka setiap bulan siban sermon khotbah Minggu, janah terkhusus i bas paksa enda si jadi bahan sermonta emkapken i bas Minggu 10 Januari 2021. Jadi, sope lenga sibenaken sermonta enda, mari dage sipesikap pusuh perukurenta, ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian i Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda erkiteken tetap denga igejapken kami kekelengenNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas paksa enda, Tuhan, reh kami ku adep-adepenNdu, gelahna Kam si mbereken kepentaren man kami, guna kami ngurati kerna kataNdu. E maka Bapa, Kam dageken si kuasai pusuh peraten kami, Kam dageken si ngkuasai kerina si lit i bas kami, si ipakeken kami untuk cecarken kerna kataNdu, janah si paling penting, persiapkenNdu kami, Bapa, i bas kami ngelai kerna kataNdu man kerina perpulungenNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda iserahken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. Kam dageken Tuhan si makeken kami alu gegeh ras kuasa si rehna i bas Kam nari, i bas kami, Tuhan, mpeseh kerna kataNdu enda. Enda dageken Tuhan kami ras pertoton kami, reh kami i bas kiniteruken ukur kami, i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi invokasio i bas Minggu 10 Januari 2021, ibuat i bas Matius 8 ayat 26, i jenda ioiken kami sitik man banta. Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangina angin meter ras gelombang ndai, e maka enggo seh kal tenengna. Enda si jadi bahan introitusta, janah ogen banci kari sioge masing-masing, janah i jenda terkhusus iogeken kami bahan khotbahta, ibuat i bas Masmur 29 ayat 1 seh 11, iogeken kami i jenda nari man banta kerina. Masmur 29 ayat 1 seh 11 bagenda katana, Sora Tuhan i bas angin kalisungsung. Masmur Daud. Pujilah Tuhan, o si nasa nggeluh i Surga, pujilah kemulian ras kuasaNa. Pujilah gelar Tuhan si mulia, erjimpuh i adep-adepen si badia, tupung icidahkenNa bana. Sora Tuhan erlenggur i babo lawit, soraNa ergeruhguh i datas laut. Sora Tuhan dem gegeh, sora Tuhan dem kuasa. Sora Tuhan menggelken batang-batang kayu, aminna pe batang cemara Libanon. Deleng Libanon lompat-lompat ibahanna, desken anak lembu. Deleng Hermon mengkat-engkat, desken anak banteng. Sora Tuhan erbahansa kilap erkinar, sora Tuhan erbahansa taneh mesawang mugur-ugur, gurun Kades ibahanNa mundu-undu. Sora Tuhan ngugur batang kayu i kerangen, erbahansa bulung-bulung nartaren. I bas rumah Dibata bangsaNa ersurak, "Permuliakenlah Dibata." Tuhan erkuasa i babo banjir si mbelin. Ia merentah rasa lalap seh rasa lalap. Tuhanlah si mere gegeh man bangsaNa, mereken dame arah pasu-pasuNa. Terjeng jenda pengogenta. Jadi man banta kerina senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, tema si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta, emkapken pujilah kemulian ras kuasa Tuhan. Pujilah kemulian ras kuasa Tuhan. Jadi masuk lebe kita kentisik ku bas teks Masmur si jadi bahan khotbahta i bas wari si sendah, Masmur 29 ayat 1 seh 11 enda, enda merupakan Masmur si berisi tentang pendilo, ntahna pe sada ajaken oleh pemasmur sendiri man si ngoge pemasmur enda, gelahna banci muji kemuliaan Tuhan ras kuasaNa si luar biasa si isaksiken langsung sendiri oleh pemasmur. Ajaken pemasmur enda merupaken sada perenungen si tuhu-tuhu kal mendalam si irenungken pemasmur enda uga kerna kuasa ras kemuliaan Tuhan. Jadi, adi ikataken sada perenungan, berarti enda merupakan sebuah pergumulan yang sangat mendalam, ntahna pe pemikiran yang sangat mendalam, uga pemasmur enda merenungken kerna hebatna kuasa ras kemuliaan Tuhan si enggo isaksikenna sendiri. Jadi, si menjadi buah perenungen pemasmur enda, e me uga ia tuhu-tuhu kal ngejapken. E maka salah sada fungsi ketika orang merenung adalah lit tumbuh sada penggejapen i bas pusuh. Pemasmur enda pe bage kang. Kenca ia merenung kerna uga kuasa ras kemuliaan Tuhan, maka lit penggejapen i bas dirina, maka kai pe kepeken enda Dibata si ngkuasaisa. Maka kerina si nasa lit i bas doni enda di bawah kedaulatan Tuhan, ntahna pe di bawah kuasa kemuliaan Tuhan, termasuk kegeluhenta selaku manusia. Jadi arapen pemasmur e me makana kerina si lit i bas doni enda, baik kerina ciptaan Tuhan, bage pe kita sebagai manusia si iciptaken segambar dan serupa dengan Tuhan, mau menjadi alat ntah pe perkakas Dibata guna banci naksiken kuasa ras kemuliaan Tuhan. Jadi enda me salah sada arapen pemasmur, adina pemasmur ngidah, o enda kepeken kuasa Tuhan, kemuliaan Tuhan, idahna melalui ciptaan. Arapenna makana kita pe selaku makhluk ciptaan Tuhan mau menjadi alat Tuhan untuk menyaksikan kuasa ras kemuliaan Tuhan. E maka selanjutna, adina sioge kari Masmur 29 enda ndai, mulai kin ayat 3 khususna seh ku ayat 9, makana lit i je ikataken pemasmur sora Tuhan. Bahkan suara Tuhan sendiri saja begitu luar biasa. Engkai maka ikatakenna bahwa suara Tuhan itu luar biasa? I jenda lit ikatakenna sora Tuhan erlenggur i babo lawit. Sora Tuhan dem gegeh dingen kuasa. Sora Tuhan menggelken batang-batang kayu. Sora Tuhan erbahan kilap erkinar. Sora Tuhan erbahan taneh mesawang mugur-ugur. Jadi begitu berkuasa suara Tuhan, sehingga iandingken pemasmur enda, sorana e pe banci menaklukkan semua yang ada di bumi ini. Adi bage kin luar biasana Tuhan, si jadi himbauan pemasmur man banta, tentuna lanai lit alasenta untuk la muji Ia. Kalau suaranya saja pun begitu luar biasa, lanai lit alasenta untuk la mempermuliakan Tuhan. Karena Tuhan yang pemasmur kenal itu adalah Tuhan yang sangat luar biasa. Kuasa Tuhan e erdahin i bas kerina dampar kegeluhen manusia, bage pe bas kerina si nasa lit si itepa Dibata. Jadi kerina e di bawah kedaulatan dan di bawah kuasa Tuhan. Adi sipepayo pe ogenta i bas Markus 1 ayat 4 seh 11, enda kari banci sioge enda mengenai Johanes Peridiken, i ja paksa si e kuakap enda lanai bo menjadi nats yang asing man banta, tetapi enda merupakan nats yang begitu sering kita lihat. Maka Johanes Peridiken enda, maka i bas jamanna memang dia merupakan salah satu sosok yang tenar pada zaman itu. Johanes Peridiken enda banci ikataken iikut-ikuti jelma si nterem erkiteken i bas paksa si e dia dianggap menjadi orang yang memiliki kuasa. Tapi aminna pe Johanes Peridiken enda i bas jamanna enda memiliki kuasa dan bahkan dia diandingken menjadi Elia baru, enda banci kari sioge i bas 2 Raja-Raja 1 ayat 8, ia diandingkan seperti Elia baru, maka ia tetap mengakui dirinya lebih rendah dibandingkan orang yang datang kemudian setelah ia. Maka nina, i bas Markus enda si menjadi bahan ogenta enda, maka nina i bas ayat 7, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku, mungkuk ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung." Enda pengakuan si Johanes Peridiken enda sendiri bahwa mungkuk ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Padahal di balik semua itu enggo nterem kal kalak si ngikutken Johanes Peridiken e, tetapi lit pengakuan i bas dirina nari bahwa reh me pagi sekalak si lebih belinen asangken aku, bahkan ngosari tinali sepatuna pe la aku metunggung. Pendahin ngosari tinali sepatu enda i bas jaman si Johanes enda merupakan pekerjaan yang sangat hina dan itu biasanya dilakukan oleh para budak. Jadi, iandingken Johanes enda ndai, jadi budak kepeken aku enda pe la atan, erkiteken belinna me si reh e. E maka ayat selanjutna ngatakensa bahwa kenca Johanes Peridiken mperidiken Jesus alu lau, maka reh me nderapati cinep i datas Jesus, maka nina, "Enda me anakku si kukelengi, kam kap si ngena ateku," nina. Jadi enda langsung disaksikan oleh orang banyak bagaimana Jesus diakui oleh Bapanya bahwa dia adalah anak si ikelengina. Adina ninta bahwa ia adalah juru selamat yang telah diberikan oleh Tuhan untuk menyelamatkan dosa-dosanta. E maka, adi seorang Johanes pe tuhu-tuhu ia mbelin i bas jamanna pe ngasup ngakukensa bahwa dia itu tidak apa-apanya dibandingkan dengan yang akan datang, emkapken Tuhan Yesus yang menjelma menjadi manusia, makana kita enda pe kepeken labo kepeken lit kai-kaina pe adi ibandingken ras Tuhan. E maka, sue ras tema si seh man banta i bas Minggu, tanggal 10 Januari enda, "Pujilah kemuliaan ras kuasa Tuhan," nina. Senina ras turang, kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, perlu kal kepeken lit kesadarenta maka pusat ntah pe ulu kuasa ras kemulian e labo i bas manusia nari, ntah pe labo i bas doni enda nari, tapi ulu kemuliaan, ulu kuasa, lit i bas Dibata nari. E maka sangat bohong adi lit sekalak jelma menggantungkan dirinya kepada kuasa-kuasa di luar kuasa Tuhan. Erkiteken si e merupakan satu kebohongan, adina isaksiken Pustaka Si Badia sendiri bahwa ulu kuasa ras kemulian e itu bersumber daripada Tuhan itu sendiri. Ia me ulu kuasa ras kemuliaan. Jadi, sekalak pernah nungkun man sekalak pendeta bagenda nina, penungkunenna bagenda, "Adi Dibata enggo mulia, engkai maka perlu denga sipuji dingen sipermuliaken Tuhan?" E penungkunen sekalak perpulungen man sekalak pandita. Jadi reh nina pendeta enda jabapsa maka nina, kemuliaan Tuhan e lit dua. Kemuliaan Tuhan e lit dua, si pemena kemuliaan yang objektif. E maka si peduaken kemuliaan yang subjektif. Kai ertina si pemena lebe? Kemuliaan si objektif e ertina Tuhan e enggo mulia, enggo erkuasa Ia, aminna pe la sipermuliaken. Aminna pe la kita rende muji Tuhan, la kita angkat tangan, la kita sipandang pe Tuhan, la kita pe tek man Tuhan, kepeken pada dasarnya bahwa Tuhan itu sudah mulia. Walaupun tidak mendapat pengakuan dari kita, Dia pada dasarnya sudah mulia. Kemuliaan yang objektif. Piga pe kita si nggeluh i bas doni enda aminna pe la sipermuliaken Ia, tapi Dia pada dasarnya sudah mulia. Em kemuliaan si objektif. E maka si peduaken, kemuliaan yang subjektif. Ertina kai? Kemuliaan si subjektif ertina kemuliaan Dibata e perlu ada pengakuan dalam diri kita. Bage ia. E maka erkiteken pengakunta ndai, maka tumbuh satu kekaguman dalam diri kita untuk mempermuliakan Tuhan. Gelarna kemuliaan yang subjektif. Kita mengakui bahwa di dalam diri Tuhan itu merupakan ada kuasa yang begitu sangat luar biasa, sehingga layak kal Ia ndatken kemuliaan. Enda me si ikataken kemuliaan yang subjektif. E maka man banta kerina, senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, perlu kal situmbuhken kesadarenta, maka apai pe kita enda, pribadi lepas pribadi, maka si layak ndatken pujin, maka si layak ndatken kemuliaan, e maka em sada ngenca, em kapken Tuhan, erkiteken la lit si deban seakatanken Dibata ngenca si mehagana i bas doni enda bage pe ras i Surga. E maka uga carana makana banci kita mpermuliaken gelar Tuhan? Si pertama lebe, harus lit i bas dirinta, emkapken harus ada pengakuan, ntahna pe penggejapen i bas dirinta, maka kita enda kepeken labo kai kal pe lit ertina i lebe-lebe Tuhan. Kita ini hanya sebutir debu ngenca, labo kita kai pe ibandingken ras kuasa Tuhan. E maka, manusia itu bisa dikatakan iandingken menjadi seorang yang sekarat. Manusia menjadi orang yang sekarat, tapi itebus Tuhan kita, gelahna ulanai kita menjadi manusia yang sekarat. E maka harus kita makana kita enda kitik kal, langa galang siakap man banta, la mungkin lit kesadaran i bas dirinta untuk mempermuliaken gelar Tuhan. Tapi disieteh dirinta kitik, maka kita akan mengakui kuasa atau kemuliaan orang yang jauh lebih besar di atas kita. E lebe si pertama. Si peduaken, mari sipermuliaken Tuhan dengan cara hidup kita. Dengan cara hidup kita. Rusur sibegi i tengah-tengah gerejanta. Adi kalak si ngikutken Jesus Kristus, emkapken kalak si enggo kegeluhenna mbaru. Kegeluhen si mbaru e uga, ibaratken paken ndai, paken si male ntah pe si melket e siagoi, tading paken si bersih. Ula sipake paken si melket, tapi silapisi paken si bersih, sama-sama melket denga nge enda bas. Tapi sitangtangi kerina paken si melket e, bengket kita menjadi manusia yang baru. Manusia yang baru emkapken manusia yang betul-betul meninggalkan kehidupan yang lama menuju kepada jalan Tuhan, bage ia. Jadi, man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, biasana iban kami contohna i jenda, adina lit ngaruh sekalak jelma man banta, tentuna, kita selaku kalak si enggo lit ngaruhna man banta ndai akan berusaha uga carana, gelahna kalak si enggo lit ngaruhna man banta ndai la kecewa man banta. E maka, siusahaken buat-buat ukurna. Kita pe bage kang si ras turang, adina enggo sigejapken bahwa Tuhan enggo nelamatken kam, enggo nelamatken aku, enggo nelamatken kegeluhenta si sekarat ndai, tentuna kita akan mengucapkan syukur ntah pe berterima kasih man Tuhan erkiteken keselamaten si enggo ibereken Tuhan ndai man banta. E maka ikutip kami kata-kata Johannes Calvin bagenda nina, "Dunia ini adalah panggung kemuliaan Tuhan." Kai pe kepeken si ilakoken kita, mau berbuat apa pun kita, kai pe tindak tandukta, Kita harus ingat bahwa apapun yang kita lakukan itu untuk kemuliaan Tuhan. Adi enggo siingat kai pe si ilakoken kita e hanya untuk kemuliaan Tuhan, la pang kita mejarjar. E maka mari dage senina ras turang, labo salah kita memiliki jabatan gelah mehaga, labo salah kita memiliki kedudukan gelahna idah kalak kita mehaga, labo salah kita memiliki pangkat gelah kita idah mehaga, ntahna pe ndatken kemulian i bas kalak nari, tetapi yang paling utama adalah kita harus mempermuliaken gelar Tuhan. Kai pe si lakoken kita, ula untuk kemuliaan gelarta, tetapi silakokenlah e untuk kemuliaan gelar Tuhan. Jadi enda me kata Tuhan si seh man banta, mudah-mudahan kata enda erguna sebagai bahan persiapen man banta i bas kita ngelai i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Amin. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, arah kataNdu si seh man kami, bahan min kami sue ras tema si seh man kami, ngasup kami nandai ise diri kami, maka kami enda kitik kal ibandingken ras Kam, Tuhan si luar biasa. E maka, pepanken kataNdu e man kami, gelah katawari paksa pe, i bas tengah-tengah dampar kegeluhen kami selaku manusia, ngasup kami mpermuliaken gelarNdu, mpermuliaken kuasaNdu, si enggo erdahin nai-nai nari seh genduari i tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu dage Tuhan kataNdu enda, sebab reh kami man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina.